Takulandirani pano pa Kulinji TV ndipo mu nkhani zathu za mtsiku la lero muli ndine Mike Thompson. Nkhani yathu yoyamba ndi yakuti pamene nkhani za ndale zafikano pa chimponda chimera kusatira alliance imene chipani cha DPP komanso Afford yachita, mtsogoleri wa chipani cha Afford a Enoch Chihana apulumuka pa ngozi imene inachitika ya mdipiti wa galimoto za chipani ichi. Ndipo polankhulapo osatira chipani cha Afford iwo akufotokoza kuti ngozi imene idachitikayi ndi chiwembu chochita kukonzedwa ndi chipani cha MCP ndipo izi zachitika ku Kasungu lachinayi lapitali. Ngozi idachitika pamene convoy ya Chihana imabwerera kuchokera ku bwalo la Chalowa School kumene amachitisa msonkhano wa chipanichi amudzi mwa mfumu yaikulu Mawawa. Ndipo polankhulapo a chipani cha Afford akuti mdipiti wa galimotowu udasokonezedwa ndi gulu lina la anthu limene likuganiziridwa kuti lidavala zovala za asilikali komanso litanyamula zikwanje zimene akuziganizira kuti ndi anthu otumidwa ndi chipani cholamula cha MCP. Ndipo popitiriza kulankhula adanena kuti iyi si ngozi chabe koma ichi ndi chimodzi mwa zinthu zimene zachita kukonzedwa ndi anthu ena andale amene akuwaganizira kuti ndi amodzi mwa andale oyendetsa nawo chipani cha MCP. Ndipo polankhulapo Deputy Secretary wa chipanichi a Chris Taulo iwo adafotokoza kunena kuti chipani cholamula chikufuna mwadzi wa anthu ndipo malo mwake chikukonza ziwembu chofuna kusokoneza zochitika za zipani zosusa monga Afford komanso DPP ndi zina motero. Ndipo chipani cha MCP chili ndi maupo angapo omwe chipanichi chakonza. Ndipo adawonjezeranso kuti chiwembu ichi chachitika patathanso miyezi 5 pamene chiwembu china chinachitikanso pa convoy ya Enoch Chihana amene amachokera mu Lilongwe mwezi wa February pa 27. Ndipo polankhulapo oyankhulira ku chipaniku a Ane Maluwa ndiwo adafotokoza kunena kuti chiwembuchi chinachitika pafupi ndi Kunches pamene a Chihana ndi gulu lawo amachokera ku maliro ku area 22. Ndipo adawonjezera kuti ochita chiwembuchi ndipo adakwanisa kuononga imodzi mwa magalimoto komanso kuvulaza anthu ochuluka pa mndandanda wa anthuwa. Ndipo ngakhale izi zinali chonchi koma a Chihana sadavulazidwe. Ndipo chipani cha Afford chayitanisa kafukufuku wachangu ndipo chinawonjezera kunena kuti kuchitira upo komanso ziwembu zipani zosusa kukusokoneza demokrasi mdziko lino la Malawi. Ndipo nkhani yathu yachiwiri mtsiku la lero ndi yakuti president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mmene amabwereza manifesto awo amene muli malonjezo iwo adafotokoza kunena kuti ndalama imene adalonjeza yopita kwa ana amene adzibadwa ayichosa pa 500,000 kufika no pa 50,000. Ndipo polankhulapo pamwambo oyimayima mboma la Mzimba pa Hewe Trading Center Achakwera iwo adafotokoza kunena kuti cholinga chawo ndi kuchepesa umphawi kwa generation imene ili kudza ndipo ndalama izi zizigwira ntchito pochita invest kuti tsogolo la ana lizakhale labwino. Ndipo malingana ndi Achakwera akuti mwana aliyense wobadwa azilandira 50,000 imene izipangidwa invest ndipo mwanayo azizatenga akazafika zaka 18 ndipo izi zizachitisa kuti ana obadwa mu m'bado umenewu azakhale mamilioneya. Ndipo m'mawu ake President Lazarus Chakwera adalankhula mawu osatirawa: kusogoloku umphawi tithane nawo nde mwana aliyense tizimuyikira ku banki akabadwa 50,000 kwacha akazakwana zaka 18 ndalama ija idzakhala itachulukisidwa chifukwa ndi investment yomsungira adzakhala ali ndi mamiliyoni. Uku kudali kulankhula kwa Chakwera pa msonkhano umene anachitisa ku Mzimba kumene amaonesa kusintha kwa ndalama imene adafotokoza poyamba manifesto awo kunena kuti azipereka 500,000 kwa ana obadwa ndipo ayitsisa tsopano nkufika pa 50,000 Malawian kwacha. Ngakhale chifukwa chimene asisira ndalama ayi sadachifotokoze koma izi ndi zimene Achakwera afotokoza. Ndipo nkhani yathu yosiriza mtsiku la lero ndi yakuti mtsogoleri wa chipani cha UTM a Dr. Daliso Kabambe ati akalowa mboma pa 16 September lino adzakhazikitsa migodi yopitirira 10 kuphatikizapo umodzi omwe uzizatenga mafuta ndi gasi pansi pa nyanja ya Malawi. Ndipo malinga ndi Akabambe mayiko monga South Africa, Botswana, Dubai komanso Saudi Arabia
Arabia atukuka kamba ka migodi yomwe Mulungu anawadalitsa nayo. Choncho ulamuliro wawo uzizagwira bwino ntchito zinthu zomwe Mulungu anadalitsa dziko lino. Choncho ulamuliro wawo uzagwiritsa bwino ntchito zinthu zomwe Mulungu anadalitsa mdziko muno. Akabambe ayankhula izi pamalo ochitira malonda ankayika ku Nkhotakota ndi Thavite m'boma la Salima mchigawo cha Lakeshore pa misonkhano yawo yoyimayima pokopa anthu kuti awavotere pa chisankho chikuzachi. Ndipo iwo m'mawu awo adati kunja kuno kuli tekinoloji yomwe mutha kuyika mapayipi bwinobwino pansi pa nyanja ndi kumapopa mafuta osawononga ecosystem ya Lake Malawi, atero Akabambe. Akabambe ali padakali pano dziko lino likudalira ulimi pa chuma chake chomwe sichikukwanira, choncho kutenga mafuta kuzathandiza dziko lino kuti lizakhale lozidalira paokha. Ndipo izi ndi zina mwa nkhani zomwe tinakukonzerani mtsiku la lero pano pa Kulinji TV. Ndipo mtsiku la lero mudali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video ichitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavideo amene tikhala tikukonzerani pano pa Kulinji TV.